Instituisaun PNTL presiza halo tan rekrutamentu ba membru foun, nune'e bele apoiu servisu membru sira iha terrenu. Komandante Jerál PNTL hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 13 fulan Janeiru, tinan 2025. Tuir Komandante Henrique, presiza duni halo rekrutamentu ba membru foun sira, hasa'e númeru to'o 7000, hodi fortifika ba unidade hirak ne'ebé iha, liuliu iha área fronteira, inklui iha aeroportu. Buat sira-ne'e ita aprezenta ona ba iha Ministériu Interiór, liuhusi ita-nia avaliasaun ne'ebé maka ita realiza iha CCD iha loron sesta, dia 10 de Janeiru ne'e, ita aprezenta ona kona-ba iha preokupasaun sira, no mós ita-nia rekomendasaun sira, saida mak ita presiza atu nune'e bele fortifika servisu polísia nian. Loos duni, rekursu umanu importante, tanba ita-nia membru sira agora daudaun ne'e, iha 4004, ita koloka iha fronteira ne'e, iha 326, 26 vila sira-ne'e, ne'e difisil para atu kontrola área fronteira iha luar sira-ne'e. Tanba ne'e maka iha ita-nia rekomendasaun, ita husu para atu nune'e, iha komunidade ne'e tenke hala'o rekrutamentu para atu nune'e hodi fortifika ba iha servisu sira PNTL. Liuliu ba iha fronteira, ba mós iha munisípiu sira, tanba rekursu umanu ka pesoál ne'ebé ita iha ne'e, bele hatete katak barak maka tama ona ba iha idade reforma ninian, i barak mós saúde la permite, moras permanente, ne'e ita ko'alia moras permanente de'it ne'e iha 19 pessoas. Depois ida-ne'e mós hanesan dehan moras dala ruma ohin ne'e tama, aban la tama, ne'e mós barak. Depois ne'ebé maka apoiu hela servisu iha Ministériu sira seluk. Por ezemplu, hanesan imigrasaun mós ita-nia ema ba apoiu iha ne'ebá. Depois servisu informasaun, intelijénsia mós ita-nia ema ba apoiu iha ne'ebá. Eskoltu mós ita-nia ema barak ba apoiu seguransa ne'ebá. Tanba ne'e ita presiza atu ita duni rekrutamentu para atu nune'e ita bele utiliza enerjia foun sira para atu nune'e bele halo servisu. Ami sira idade 50 ba leten ne'e, dala ruma ami hetan kriminozu ruma ka ne'ebé maka halai mós ami duni mós la toman, dala ruma karus ami kaer labele. Entaun, ami presiza joven sira ne'ebé maka iha enerjia, forsa, depois mak ami treinu para atu nune'e bele sai polísia profisionál, hodi kontinua instituisaun. Ami-nia target mak ne'e, 2025 to'o ba iha 2030 ne'e, se ita bele iha ema to'o iha 7000, bele sufisiente ona. Para atu nune'e ita fortifika ba iha fronteira, ita fortifika ba iha unidade espesiál da polísia, ita fortifika iha UPI, no mós fortifika ba iha munisípiu sira. Entaun, ita-nia lei orgánika foun, no mós estatutu pesoál foun, ne'ebé mak alarga tan departamentu foun lubuk sira, mós ita presiza ema para atu nune'e hodi koloka ba. Mas ita foka prioridade liu ba iha servisu fronteira, IPL, ho mós espesiál. Se ita dehan iha bainhira kadoras mai Timor-Leste, ita presiza asegura ida-ne'e ho pihak militár. Ita presiza rekursu ne'ebé maka sufisiente para atu nune'e hodi asegura instalasaun sira hanesan ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.